sih kalian? Satu-satu bicara, Ces. Apa? Di bajunya itu di baju. Di baju. Itu yang di baju. Fumi Makassar. Ini tadi bener apa salah sih sebenarnya? Betul. Benar, oke. Pertanyaan selanjutnya. Kedua. Pertanyaan selanjutnya. ILK Koko. Kamu bisul. ditayangkan setiap 2 minggu sekali. Hari Ada apa Koko. saja? Iya. Koko. Wih, topinya mantap. Iya. Mantap.